オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセ提供フランス365最新ニュースへようこそ。こんにちは、アンサンブルスタッフよしこです。本日もフランス365フランス最新ニュースの時間が参りました。どうぞ最後までお聞きください。番組は2部構成でお届けします。第1部は8月第1週目にフランスで注目されたニュースを順番にご紹介します。第2部は第1部で取り上げたニュースの中からアンサンブルスタッフが選ぶ最も注目すべきニュースを日本語とフランス語を交えて詳しくご紹介します。フランス365フランス最新ニュースは、日本最大手のオンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセがお送りしています。この番組を聞いてくださっているすべての方にフランス語学習に役立つ特別なビデオ講座およそ1万円相当をプレゼントしています。詳細は番組の最後にお知らせいたしますので、ぜひ最後までお聞きください。それでは8月第1週目にフランスで注目されたニュースを順番にご紹介します。ツールドフランス2019、シャンゼリゼ大通りを選手が駆け抜ける。7月28日日曜日、7月6日土曜から合計21日間の日程で開催されていたツールドフランス2019の最終ステージが行われ、パリ郊外南西にあるランブイエからパリまでの 128km を選手たちが駆け抜けました。今回は今年の4月に大火災が発生したノートルダム大聖堂のそばを通るルートで、最後はシャンゼリゼ大通りを選手が駆け抜けました。エールフランス2022年までに A380 の退役を発表。7月30日火曜日、フランスの航空会社エールフランスは2022年までに自社が保有しているエアバス社製総2階建ての超大型機エアバス A380 の運航をすべて終了させると発表しました。マルセイユのビーチで夏のバカンス期間に33回の遊泳禁止。7月31日木曜日、フランスは全国で本格的なバカンスシーズンに突入し、各地のビーチは混雑しています。そんな中、マルセイユに散在するビーチではこの夏すでに33回の遊泳禁止が出ているとメディアで騒がれています。デジタル税アマゾンフランスが出品者に転嫁を発表。8月1日木曜日、ガーファ税と呼ばれるデジタル税がこの秋からフランスで施行されることを受け、アマゾンフランスは課税分を出品者であるフランスの商店や企業に転嫁すると発表しました。続きまして、アンサンブルスタッフがこの中から最も注目すべきニュースを日本語とフランス語を交えて詳しくご紹介します。今回はツールドフランス2019、シャンゼリゼ大通りを選手が駆け抜けるです。7月28日日曜日、7月6日土曜から合計21日間の日程で開催されていたツールドフランス2019の最終ステージが行われ、パリ郊外南西にあるランブイエからパリまでの 128km を選手たちが駆け抜けました。今回は今年の4月に大火災が発生したノートルダム大聖堂のそばを通るルートで、最後はシャンゼリゼ大通りを選手が駆け抜けました。今年の第21ステージはパリ郊外南西のランブイエからパリへ向かって北上し、パリに入った後、セーヌ川に架かる橋ポンヌフを渡り、ルーブル美術館を通ってシャンゼリゼ方面へ向かい、
大火災に見舞われたノートルダム大聖堂を見るかのようなコースとなっています。その後は凱旋門とチュイルリー公園、コンコルド広場を結ぶシャンゼリゼ大通りに設けられた1周7キロメートルの特設コースを8周します。シャンゼリゼ大通りを全選手が駆け抜ける様子はテレビで大々的に放映され、パリの一大イベントとして定着していて、毎年大勢の観客で沿道が埋め尽くされます。今年のツール・ド・フランスはおよそ570万人がテレビでこの第21ステージの終盤を観戦しました。20時50分から21時20分の間のおよそ30分間で 30.9% という高い視聴率を記録しています。これは2013年以降最高の数字です。21ある各ステージの所要時間を加算して合計の所要時間が最も少ない選手に個人総合時間賞のマイオジョヌ黄色のシャツ賞が与えられ、黄色のシャツを着る権利を得ます。最終ステージの終了時点でマイオジョヌを着用する権利を持っている選手がツール・ド・フランスの総合優勝となります。今年の総合優勝はコロンビア初、また南米の選手として初のエガン・ベルナル選手が獲得しました。1919年にマイオジョヌが誕生して以来100年目の記念すべき総合優勝です。マイオジョヌは第1第2ステージではオランダのマイク・トゥニセン選手が、第3から第5ステージはフランスのジュリアン・アラ・フィリップ選手が、第6第7ステージではイタリアのジュリオ・チッコーネ選手が、そして第8から第18ステージまでは再びフランスのアラ・フィリップ選手が着用していましたが、第19から最終の第21ステージではコロンビアのベルナル選手が着用し、そのままベルナル選手が総合優勝を獲得しました。ベルナル選手は開催年に25歳以下の誕生日を迎える選手の中で総合成績の最も上位の選手に着用権が与えられる新人賞マイオブラン白いシャツ賞も獲得しています。岡谷山脈を越えるコースの峠の頂上付近に設けられたポイントの通過順に応じて加算される山岳ポイントによって着用権が与えられる山岳賞マイオブラン・ア・ポワルージュ白地に赤の水玉のシャツ賞はフランス人のロマン・バルデ選手が獲得しました。またタイムトライアルと第21ステージを除く各ステージで果敢に動いたと認められる選手に与えられる赤地に白のゼッケンの有冠賞ドサール・ルージュ赤のゼッケン賞は、多くのステージでマイオジョヌを着用していたフランスのアラ・フィリップ選手が獲得しました。この他に各ステージのゴールおよびステージの途中の中間に設けられたスプリント地点の通過順位に応じて与えられるスプリントポイントの1位の選手に授与されるポイント賞マイオベール緑のシャツ賞をスロバキアのペテル・サガン選手が獲得しました。そして各チーム先頭3名の合計時間が最も少ないチームに与えられるチーム総合時間賞ドサール・ジョヌ黄色のゼッケン賞をスペインに本拠地を置くモビスターチームが獲得しました。今回はアンサンブル講師の大輔先生にご執筆いただきました。大輔先生ありがとうございました。ただいまご紹介した内容をアンサンブル講師セバスチャン先生にフランス語でまとめていただきました。なおセバスチャン先生がご紹介するフランス語原文はフランス365ホームページでもご紹介していますので、原文を確認したい方はホームページをご覧ください。
では早速お聞きください。Tour de France 2019 Les cyclistes traversent les Champs-Élysées. Samedi 28 juillet, ce fut la dernière étape du Tour de France 2019 qui s'est déroulée sur un total de 21 jours à compter du samedi 6 juillet. Les cyclistes ont parcouru 128 kilomètres de Rambouillet dans le sud-ouest de la banlieue de Paris jusqu'à Paris. Cette fois-ci, la route est passée par la cathédrale Notre-Dame où un grand incendie s'est déclaré en avril de cette année et s'est terminé par les Champs-Élysées. La 21e étape de cette année se dirigeait vers le nord en allant de Rambouillet à Paris. Ensuite, le parcours consistait à entrer dans Paris, puis traverser le pont Neuf sur la Seine, puis passer par le musée du Louvre en direction des Champs-Élysées sans manquer la cathédrale Notre-Dame frappée par un grand incendie. Ensuite, il leur fallait parcourir 8 tours d'un parcours spécial de 7 kilomètres sur les Champs-Élysées, reliant l'Arc de Triomphe au Parc des Tuileries et à la place de la Concorde. L'arrivée des cyclistes sur les Champs-Élysées étant l'événement majeur de Paris, ceci a été retransmis à la télévision à grande échelle et, comme chaque année, les rues étaient remplies de spectateurs. Cette année, environ 5,7 millions de personnes ont regardé la 21e étape du Tour de France à la télévision. De 20h50 à 21h20, l'audience enregistrée était de 30,9%, un record depuis 2013. Le coureur avec le meilleur temps global à la fin de chaque étape reçoit le maillot jaune et il obtient le droit de commencer l'étape suivante du tour avec le maillot jaune sur les épaules. Le coureur qui reçoit le maillot jaune à l'issue de la dernière étape à Paris est le vainqueur final du Tour de France. Le vainqueur de cette année est, pour la première fois, un coureur colombien, Egan Bernal.
Il s'agit aussi du 100e vainqueur depuis la naissance du maillot jaune en 1919. Pour la première et la deuxième étape, le maillot jaune a été remporté par le Néerlandais Mike Tönnissen. Les étapes 3 à 5 ont été remportées par le Français Julien Alaphilippe. Les étapes 6 et 7 par l'Italien Giulio Ciccone. Les étapes 8 à 18, de nouveau par Julien Alaphilippe, mais les étapes 19 à 21 ont été remportées par Egan Bernal, qui a remporté la victoire finale. Egan Bernal a aussi cumulé le maillot blanc, qui récompense le meilleur jeune du Tour de France, c'est-à-dire le meilleur coureur de moins de 26 ans au classement général. Le Grand Prix de la montagne, autrement dit le maillot blanc à pois rouges, qui récompense le coureur ayant le plus grand nombre de points au passage des crêtes et sommets du parcours qui traverse les collines et les montagnes, a été remporté par le Français Romain Bardet. Julien Alaphilippe, qui a souvent porté le maillot jaune, a également remporté le dossard rouge, qui récompense le coureur le plus combatif lors d'une étape, à l'exception de la course contre la montre et de la 21e étape. Il faut aussi ajouter le maillot vert, qui récompense le coureur qui remporte le plus de points sur les sprints intermédiaires. Il a été attribué au Slovaque Peter Sagan. De plus, le dossard jaune, attribué à l'équipe comptant le moins d'heures totales parmi les trois meilleurs membres de l'équipe, a été remporté par l'équipe Movistar, basée en Espagne. Sébastien先生, ありがとうございました。フランスで最も注目されているスポーツイベントの一つ、ツールドフランス。今年見逃した方も、来年シャンゼリゼ大通りで観戦してみてはいかがでしょうか。さて、本日の配信はいかがでしたでしょうか。番組を聞いて、もっとフランスに興味を持った、フランス語を勉強したい、そう思われた方は、オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセをご検討ください。アンサンブルでは、経験豊富な講師が常に45名以上在籍しています。マンツーマンのフランス語レッスンが、1回1500円から、パソコンとインターネットがあれば365日、世界中どこでも受講できます。アンサンブルが独自に行った調査では、96% の生徒様がフランス語のレベルが上がったとお答えいただいております。アンサンブルの講師は、日本語、英語が堪能な講師も多数在籍しているので、入門者でも安心です。
試験対策、留学準備などもサポートしていますので、全レベルの生徒様に幅広く対応しています。さらに、会員の方にはマンツーマンレッスンだけでなく、無料のグループレッスンにご参加いただけます。レッスン内容は、ディクテ教科、発音教科、翻訳教科、そして会話教科という4種類のグループレッスンをご用意しており、いずれも無料で受講できます。ネイティブスピーカーに通じる本物の生きたフランス語を短期間で身につけたい方は、ぜひアンサンブル・アン・フランセの無料体験レッスンをご受講ください。あなたのご受講を講師、スタッフ一同心よりお待ちしております。この番組を確実にお届けするための方法として、iTunes や Podcast のアプリの購読ボタンを押せば自動的に配信されますので、ぜひ購読するのボタンを押してください。また、オンラインフランス語学校アンサンブル・アン・フランセは毎週金曜日をめどにフランス語学習をメインテーマにしている番組アラカフェットも配信していますので、ぜひ合わせてご視聴くださいね。そしてこの放送を聞いてくださったあなたに素敵なプレゼントがあります。アンサンブル・アン・フランセお問い合わせ宛てに、お名前フランス365を聞きましたと明記して送ってください。フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座約1万円相当をプレゼントします。たくさんのご応募をお待ちしております。それではまた次回の配信でお会いしましょう。